Hey! Koi! Onye ka m kele? Good afternoon. Koi, koi, koi. Koi, koi, koi. Koi, koi ụwa niile. The Chief Imo worldwide. Koi, koi, koi. Chief Imo, eh? Afọ anyị na-akpọ m. Enwere ebe ọ na-emetụta gị. Eziokwu. Ntụkwakwa gị ọzọ. Tụkwa m ya ọzọ. Koi, koi, koi. Koi, koi. Ati koi, koi. Chai. Daalụ sir. Ọkụ nwa dị ihe a. Ah, na me o, na me. Ị na-amụrị? I no remain anywhere, na here I remain. Oh, wow. Wow, my brother. Otiti gị a na-atọ m ka ifo. Oh, wow. Oh, wow. I am excitement, eziokwu. Ewe. I'm excited. I'm excited. Ọ wụ otu ihe ahụ. Je sai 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 bidochara ya. Yes, yes. Ewo. Azụọla ha gị igwe. Hey, ọ bụkwa n'ihe taa. So you don get automobile? Oh, wow. Na my father o. Hey, hey. O nechara anya nnọọ wee sị m, "Nne, na nke a jide ka iwe na-ekutu." Ịghọtago? Ha! Agba m first. Na first term. First, second term. First, third term. Finally, everything first, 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 first. Jekwa hụrụ first daughter. Oh, oh, oh. First daughter na-agba first, na ya. First. Na primary four. Yes. Chekwe. Ị ka nọkwa na primary, ị ka nọkwa na class 4 ahụ ka mgba. Okay. Last year mụ na gị hụrụ, isi m nọ primary 4. By now ị kwesịrị ịnọ 5 ma ọ na-apụta. Chief, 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 pụtawa, pụtawa, pụtawa that side. You see that primary four, ekwochiri that place. Eh? Ezigbo nkwechiri ka nkwechi. Nwere onye, nwere, I no fit move there. She what? Isi ka ọ bụ? Akụrụ gị eji sellotape mmadụ gị. Onwe onye ji sellotape mmadụ, ma o nwere nnọọ nwa teacher. Teacher nwoke na-akụziri ndị primary four ahụ. Hey! Ọ pụtara na Ọnụ n'ụgwọ. Ọnụ n'ụgwọ. Ilu ya pụtara. Ilu ya bara afịa. If that class, na ma na-apụkwa na that class o. Maka m shift ha na front sị ka m banye primary 5. Ndị nọ primary 3. Ekwokwo. Ekwokwo. By then, ha akwokwo ya n'ime. Analụzi am ihe by one color. Ọ na-achọ dị by one color, achọ dị anything color. A nara gị ihe ị nwetara na uncompi. I dey tell you. Hey, ya. Uche gị dị ya, uche gị dị ya, uche gị dị ya. Chai! Ezigbo uche gị dị ya. Chai. Ha! Nkwechiri dị ya, sa primary 4 here I come. I know. Yeah, die. Chai, thank God o. She what? So, e nwere onye nkụzi iji maka ya kwechiri na primary 4. Ah, here. Ee, atụkwa m saa ka ezi nke ị na-agba first first, ọ wee ya ṅụtara ya na mmiri. I come dey wonder say whether the first first wey you dey carry every time, whether na true water you drink the first. Come on, gwa gị nwa mmazi ka ọ wee No, onye na ọzọ. for class 1 I drink am. She what? You know see that teacher? Ha! O nwere ihe a na-akpọ Hey! integrated science. Hey! Ọ kụzibe ya ugbu a, ọ kụzibe ya, ọ na-abacha ime. Practical ka ọ Yọkọcha, theory, eh? yọkọcha. Ma Theory. practical ma theory, ma ncha. Ijekwala akwụkwọ, Mụ lekwe gị, ijekwala school, mụ nwa bụ ijekwala educational school. minister. Education minister, so ihe m wụ. I educate. She what? Educate. Lekwe gị. You are under my autopsy. Gositawara gị ebe m gara school ote gị ife ntọ. Hey! No wonder. Mana I was, fainted. I was wondering. Yes, you are So, right. Another thing, I hear say somebody dey come for your hand for marriage. Oh, yes. Eziokwu. Ekwekwara m ekwe o. Ekwere m nnọọ, ekwere. I kwere na primary 4 ị nọkwa. Isi ebe ahụ alụzi. Hey, hey. Ị ma nọ ihe ọma ka emelụ m. Hey! Emelụ m nnọọ ihe ọma, ma ihe m ji wee kwete nwoke a bụ na as this man dey come marry me like this, na so he go take carry me from that primary 4 like this, gigi, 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 Chai! n'ụlọ ya. Whoa! Njize je zuru ike. Akwụkwọ agụcha. Ndị ọzọ gụrụbazie. Mụ ejezie nnọọ n'ụlọ ya je zuru ike. Wait a minute. Okwe ka m ji kweta. Wait a minute. Akụkọ gị agbala m. A You mean minute is say worth it. they marry you from primary 4 now? Yes. Alụkpo gị be di. Yes. You go now enter husband house, go dey rest. Je zubezie ike. As a resting point. Ichie, ichie, Ebe ichie. ezumike ụmụ Ebe ezumike m. Ebe ezumike m gaa anyị. Cherekwe o. So you think say na for marriage you go fit rest? Yes na. Na there work full o. You see the problem wey we dey have for this our days now. People go think say, "Ah, let me marry and go and rest." The immediately you say, "I don marry," na that day na im be the main job wey God create you for this life start. Hey! Job again. Osukutu job again. You dey go there, go relax. Or phone ka ị gaji happy. You wan go there, go dey do browsing. You no know say na work dey for marriage pass when you never marry. Na so, na so, na so. This way they talk. As my mama come dey talk this thing. Your mama must have told you. No, giving birth to you alone is a big case. From the one wey you don enter. You know, na girls of nowadays, they dey only carry marriage. Marriage no be to wear breast tube, put your eyelashes, come carry fan. They dey blow you fan like this. You come do one leg up, one leg up. No be him be the marriage. The main thing wey be the marriage na the work wey dey inside am. All these ones wey we dey do na ceremony. If you don ceremonize finish, then you go enter. Everybody go waka go. Friends go go. Mothers go go. Na only you and that man. Na that thing wey una dey do that time na him be marriage. Ị ga-adị ime. Ị ga-amụ anya abalị. Mgbe ọbụla ọ kpọrọ gị, nwere sị, ọ kpọọ gị n'abalị, za ya saa. Mgbe ọbụla, anytime wey he touch you, you no go say no. You can, your husband is irresistible. You cannot resist your husband. But my husband ji ego na. Na there wahala full. When money dey, ị ga-achịrịkwa obi n'aka maka aka kpọmkpọm n'ụzọ. That one, another one. Then you go dey waka for road, you go dey fear. She what? Because no way, no rest for this life. As you enter marriage, na there be the main thing. So you best of all find out what the marriage is all about before you move into it. Na there the main work start. Because you are going to learn how to cook. You will learn how to manage your husband, because that is the main center of attraction. Today, people don't care about the man marrying them, or the man don't care about the wife he's marrying. Everybody is busy on social media, busy with business and all the rest of them. You have to give birth to your children. Gị tụrụ ime, gị nye nwa ara, you go breastfeed. After 9 months, you born. Sometimes you want to go and born, they go tell you say give you one condition or the other. You go still use am born. And no be say if you born that one, you go stop. You go still born, born, born. Ọ na di gị chọrọ five, una go born till five. All of them, you go train them. Gị na-azụ Okoro, gị na-azụ Okafor, gị na-azụ Adamma. You be teaching them home training. Then you will now learn how to manage your marriage. That is the marriage management. Eh? Home management. Hey! Yes, that home management. As you don marry now, there is people wey they call online in-laws. They no dey live with you, but they are like this everywhere. They wait to hear gossip. They wait to hear the day wey your husband go do you like this. Then you know the people wey you go still invite. Those your friends wey you dey secondary school with, all those people wey dey your class now. Mara ndị ị ga-eme allow to come to your home. Sometimes ọ na-adị mma, if you don marry, you cut every friend or friendship for common friendship for marriage. Anytime wey there is friendship in marriage, e dey bring problem. All those your friends in school, as you don marry now, maybe peradventure your husband get money or you no get money, no matter how, as long as say you don marry, you are to do what? You are to cut them off. Bringing them into your home. Ha na-abịa every day. Before you know it, ha later, your husband came back, he did not hug you. Your husband supposed to take you as he come back. Before you know, they go begin dey put sand. And you go think say na love. Because they no like where you dey o. Because they never marry you. And I advise you, before you know it, they will advise you out of the marriage. Hey! That is it. There is work inside that place. Wow. Marriage is very big. It depends on how you understand it. As for me, you know me now very well. I know your mother too very well. Your mother is a very protonious woman. Jesus! So you look the first step. No, first of all, know where you are coming from. You have a family name also to protect. Where you are coming from matters a lot. Your marriage counselor, even some marriage counselors are not well organized these days. Before you can invite a marriage counselor, bụ ụzọ lee his own family, mara ma ọ dịkwa in order. Because some people will want your own home to be in order. While their own is at war. It's true. E dey happen for school sef like this. You go see our teacher, one of our teacher like this. Im pikin head no dey calm down. Calm down. But he go like you make your head make you calm down. You and pikin no calm down. That is it. That is why they say, onye ọbụla a na-ekiri ekiri adịghị mma ite unyi n'iru. As long as you have become a leader in any society, a leader supposed to lead by example and not what you say. And you see me, Chief Imo, I live by example. I try to maintain equality and tranquility. I told you. So, my dear, Chief Imo worldwide. On me, as you are deciding to marry, put all these things in consideration. And when you move in there, you will see your marriage will be a better place. Enwekwara ebe ọ ka mma o. No marriage wey be the best. Every marriage gets one turn or the other, a na-azọdo ụkwụ n'elu. But mgbe ụfọdụ elelecha aghara. My mother used to tell me before I get married, say, if you want to marry, na one eye dem dey use marry. Which means say, no be everything wey happen inside marriage you go talk. Sometimes you go see some bad thing, but for the sake of peace, ga-emechi anya leghara. Ya wụ, nwanne na nwanne na-adị mma, ha elecha aghara. Di na nwunye na-ebi ọfụma, ha elecha aghara. Ọyị na ọyị na-asụ ụsọ, ha elecha aghara. Ha elecha aghara. Ụtọ ma elecha aghara. I bestow peace into your life. Hey! Thank you. Ịghọkwala pastor. But ihe niile anyị kwuru, ihe niile anyị kwuru bụ eziokwu. Ka ihe na-suggest m ka m mee na ọ m gaba n'ilu by marriage ka ọ m continue education? Education ka mma, mana ilele m, ị ga-atọrọ na primary 4, ịga ọnụ ya too much and age anọ. So ị ga-emewa, ọ bụrụ na ị ga-esi ebe a venture, onye a like ha anaghị nga ịgbarakọta, at least you can write your name, you can spell your husband's name. Yes. N'ihe ọzọ, ịgụ m oke akwụkwọ nwere ihe ọgụ uru ọ ga-abara gị. Mana ịtụkwa na ka ịgụcha ma akwụkwọ, ị gaghị ahụ di. Mgbe ahụ, ihe ọma mere gị. Ewo. Ọ ihe ọwụ ihe ọ dị taa. Eziokwu. Ma gụrụkwa akwụkwọ gị, akwụkwọ mara mma. Mana ebe ị si na ị nọ na primary 4, primary be ị ga-eji gụchaa primary pụta banye secondary wee institution, mgbe ahụ gị kpụkpọọla. So ọ ga-aka mma na ya do otherwise. The choice is yours to make. I come in peace. Hey! The word is enough for the wise. Yes. Ọ ihe a sụrụ na bekee. Ewere na m the wise. Ngwa, were nne m. Oh, you are a wise girl. Ngwa, drove, let me see how you drive. Okay. Hey! Mbecha ọwa. Ihe na-akpọ mgbe anyị wụ ụmụazị na-akpọ ihe a igwe nwere nte. Enwekwara m ike ịba nke m igwe nwere nte. Daalụ sọ. Chifu Imo worldwide. Ah, me. Ọ gịnị? Ebe. Mbecha mụ. Chai. Betalino. Oh, onye mbecha. Oh, Chineke nga ka i kere ihe. She what? Onye mgbe eche na ụmụaka. Ama na chọọchị agbasawala ebe ọ nọ. Nshiko! Hey! Taa. Imo nwanne.